Tercera y última parte de Otear Espiritual. Dios bendito, hermoso corazón, caro mío, Dios hermoso, mi hermoso Rey. Otear espiritual, estar en el aposento alto, en cumbres altas que tu espíritu allí nos sitúa. Aquí vienes, mi hermoso corazón, aquí nos convocas, corazón, en esta relación de amor. Que mi hermoso corazón, a percibirme de tu presencia, corazón, es la dicha más grande. Tu presencia, hermoso corazón, alcánzanos, por favor. Traspasa nuestras espesuras, Dios bendito, límpianos, corazón, de todos nuestros pecados, de nuestra maldad. Que tu iglesia, Dios bendito, mi hermoso corazón, en ti, mi hermoso Dios, se levanta para resplandecer y alcanzar al alma, al perdido. Que tu palabra, mi hermoso corazón, nos dice: Él está sentado sobre el círculo de la tierra, cuyos moradores son como langostas. Él extiende los cielos como una cortina, los despliega como una tienda para morar. Que cuando formabas los cielos, allí estaba yo, dice la sabiduría. Cuando trazaba el círculo sobre la faz del abismo, cuando él afirmaba los cielos arriba, cuando afirmaba las fuentes del abismo, cuando ponía el mar su estatuto para que las aguas no traspasasen su mandamiento, cuando establecía los fundamentos de la tierra. Que mi hermoso corazón, eres tú, mi hermoso Dios, Padre nuestro, nuestro Creador, nuestro Hacedor, y en Cristo Jesús, mi Señor, reconciliados, mi Señor, estamos ya sentados en lugares celestiales. Que otear al horizonte, Dios bendito, que al hacerme sentir y saber cuánta humanidad y creación tuya hoy sufre, carente del sentido, conciencia, razón y dirección, sin saberse tuyos, del gozo de existir, por no abundar su corazón de tu presencia, no tener a Cristo Jesús como su Redentor, yendo resentidos, afligidos, muy cansados, me hace elevar esta oración conforme a tu corazón, a tu sentir, por amor a tu nombre, rogándote por toda la humanidad, por toda tu creación, para que ésta te conozca, te alabe, mi Dios, te reconozca, llegues tú, mi Dios, tú, oh Salvador, te conozca, mi Señor Jesús. Que otear al horizonte, Dios bendito, hermoso corazón, es estar contigo, mi hermoso Dios, compartiendo, mi Dios, esta salvación que tú nos has dado. Es tu iglesia victoriosa, en ti nuestro Redentor, mi Señor Jesús, apercibiendo tu grandeza, tu gloriosa magnificencia, acometiendo lo encomendado, anunciando el Evangelio a ti, glorioso Dios, en este romance de amor. Que mi hermoso corazón, tu palabra es, y dice así: porque el anhelo ardiente de la creación es el aguardar la manifestación de los hijos de Dios, porque la creación fue sujetada a vanidad, no por su propia voluntad, sino por causa del que la sujetó en esperanza, porque también la creación misma será libertada de la esclavitud de corrupción a la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Amén. Porque sabemos que toda la creación gime a una y aún está con dolores de parto hasta ahora. No